Tikulandireni konse kumene mwayatsa kanema waluntha. Ine ndine Moses Magawa ndikugwira ntchito pamakina ndi mzanga Gideon Kachala. Choyambirira timatero kuti malo mwa Luntha Television program ino yachidzulo ikuzindikira kunena kuti ena mdziko muno akulira chifukwa cha imfa ya ngozi pochokera mdziko la South Africa, ndipo timapempha kunena kuti Ambuye atichitire chisomo komanso akhudze tonse amene ndife olira. Mizimu ya abale athu iwuse mumtendere, ndipo tikulandireni konse kuti tsopano tilinzokambirana zilipo zitatu. Tinatero kuti this is chidzulo exclusive, tikambirane nkhani zitatu zimene tikuziona kuti sitingazisiye, koma kuti iniyo mutolepo imodzi imene mukhoza kukwanitsa kupereka ndemanga yanu. Tikuyankhula pano, panali munthu wina mkulu wina mdziko muno amene anapita ku court kapena ku bwalo la milandu ndi kukagwada kuti ifeyo ku chipani chathu cha MCP pala adindo ena akugwira ntchito mosatsata malamulo chifukwa ntchito yawo idatha, maudindo adatha koma akadagwirabe. Tikufuna mutatithandiza kuti kodi tingatani ku chipaniko. Ndiye munthu amene khangati kuti wabweretsa kavuevuwe chifukwa bwalo la milandu litaunikira lanena kuti chipani cha MCP within 12 months ichititse zisankho makamaka m'maboma ndi mzigawo kuti apeze atsogoleri atsopano chifukwa amene alipowa akugwira ntchito mosavomerezeka. Kuti zimenezi mkuluyu anachita bwino kukachita ndithu moyiyamba nkhani mpaka natsopano ku bwalo la milandu nkubwera gamulo lotero. Izi zinthu zimene timafuna timve kuchokera kwa inu, ndipo tili ku bwalo la milandu kumweku ku High Court kumene kundithu Judge Kenyatta Nyirenda waweruza mlandu uja okhudzana Amutharika, president wa dziko lino pajada lamulira. Mukumbukira kuti MEC ipite ku Blantyre, MEC inanena kuti ife tifunabe matanthauzo kuchokera ku bwalo la milandu, atitanthauzire chifukwa ife tifuna dzigwira ntchito pa ife tokha ngati oyima patokha. Inde tili kugwira ntchito ndi boma koma this is an independent body. Tifuna tizipangira ziganizo tokha zoti bwachokana apa pitani uku, zimene sizitisangalatsa. Ndiye Kenyatta Nyirenda kumeneku ataunika nkhani yonse akuti apeza kuti Amutharika ndosalakwa chifukwa malamulo a dziko lino akuti amavomereza mtsogoleri wa dziko lino, malamulo akulu, the constitution, kunena kuti akhoza kupanga ziganizo makamaka zokhudzana ma department ya boma ndi zina zonse zimene zimakhudzana ndi boma, ndipo zimene anachita Amutharika sikulakwira malamulo, ndipo palibe wina alisanga aletse. Tikunena pano ndi kuti MEC ikuyenera ipakire. Mwayilandira bwanji nkhani? Timalize ni nkhani yoti Monday pakhale ndithu mulilongwemu anthu akuyenda pa nsewu makamaka alimi afodya akudandaula kuti boma silinachite bwino posayipatsa chilolezo kampani ija ya East Bridge imene imagula fodya kwa alimi chifukwa alimiwo amakhala ali pa mgwirizano ndi kampani imeneyi. Ndiye tsopano alibe chilolezo choti akhoza kugula fodya kwa alimi awo. Ndafuna apange zionetsero zokakamiza boma kuti lolani kampani ya East Bridge itigule fodya wathu. Mukuchitanji ino aboma kuma khalangati kuti mukuwatchinga akampani imeneyi. Ife tikufuna tiyende pa nsewu tionetse kukwiya wathu kuti zimene sizitisangalatsa. Ndimafuna mutenge nkhani imodzi imene yakukhudzani kuti kodi iniyo mupanga comment iti ya MEC kapena mukupanga nkhani yokhudzana ndi ku MCP uku akuti kuchitike zisankho within 12 months makamaka ma region komanso ma district. Adindo akugwira ntchito pano akuti nthawi yawo idatha kalekale akugwira ntchito molakwira malamulo. Kapena imene yoti ayende pa nsewu mugwirizana nayo ngofunika mpaka kuyenda pa nsewu nkhani imene ya alimi afodya ku Lilongwe Monday pa 18 ndi pamene pakuyenera kuti pachitike. Tiyamba kulandira ndemanga zanu tsopano, nkhani ikhale imodzi 1 minute wina aliyense, koma ndiloleni kuti tiwuluke limodzi tiyambe program imene ndi Malawi Airlines kuti kodi kumeneku mukafuna kukwera ndege dongosolo lake ndilotani mzanga pa makina
tipatsire nkhani imeneyi kuti Amalawi athe kudziwa uthenga kuchokera ku Malawi Airlines. We'll be right back after this kuti tiyambe kutenga ndemanga zanu. Kampani ya maulendo a ndege ya Malawi Airlines ikudziwitsa makasitoma awo onse kuti kuyambira pa 1 May 2026 kugula matikiti kuzichitika pogwiritsa ntchito njira za digital. Monga gawo la kusintha kumeneku 11097. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. From the warm heart of Africa, Malawi. Kukwera ndege za Malawi komanso panga ziganizo zoyenera. Timatero kuti tikulandireni tsopano tiyambe kulandira ndemanga zanu kuchokera ku Nsanje mpaka Uchitipa kuti mutola nkhani timadzulo ano mwaswera bwanji. Mwaswera bwanji bwana. Bwana ine ndaswera. Tikudziweni choyamba komanso kuti Abusa akolo wano kuntandire. Abusa, timafuna timve koyamba kuchokera kwa inu kuti pa nkhani izi nzitatu mutengepo imodzi malingana ndi nthawi takupatsani 1 minute kuntandire komwe muyambira pati. Ndile ngameki. Ifotokozeni yakugwirani mtima imeneyo pati. Yameki yandigwira mtima ponena kuti koti lavomereza. Unakuti president ali ndi ulamuliro ali ndi mphamvu zolamulira ma department ngati amenewa. Ndile muona mtima chairperson wa Meki ndi munthu wabwino kwambiri. Sitinganame. Ndi anasogolaso sangusi cha mwabwino kwambiri. Maponena kuti polandira kuti sitingasamukezo ndiona ngati pamene popo malamulo adata ya kusadatsatire. Koma tipokose kuti monga mmene koti lavomereza kuti president ali ndi mphamvu zoti atha kulamula zingabwino kwambiri. Tilimuona mtima Meki kusamuka kuyoka blanda kubwera ma offices yawo ali nawo. Blanda yawo. Koma akasamuka mabwera somaza lipira ma rentals something like that. Sikindu cha bwino ayi. Yatabwera ma institution yatabwera institution yatabwera kwao ku blanda kumene kuna offices yawo. Ati save kwa ndalama. Ndikimene mfani pange comment kimene bwana wanga leo. Tathokoza Abusa akolo wakuntandire mkhale ndosiko pambana. Tathokoza kwambiri bwana. Ndathokoza chuluke ndwanjuchi yakulumani ndiyiti palaini apa mwaswera bwanji majulano. Hello. Mwaswera bwanji mayanga. Tathola minoga inuyo. Dzina lanu kumene mwatimbira ine ndasweranso kuno. Ine ndiye maisolo muno Kasungu. Kukasungu ku chuluke ngwanjuchi nkhani nzitatu yakulumani ndiyiti. Ine ndiye nilumani ya ulimi wa foja. Simbani mbali yanu kukasungu. Kukasungu. Mwati kwa? Simbani nkhani ya foja yakukhudzani motani. Foja makamaka kuda foja na mena tifumu bisa kwa mbili. Modi ababa zoma chazo zofuna jira machi fina kuti kanumiza foja hapa vizotu kugula kubabela wili wina kumogweza. Mwagwizana ndi mfundo yomacha. Yomacha ndeni yabwino kwa mbili kuti mwina atitandiza nditu. Ikuwata mzanzifu za mbili. Okay. Nditu. Tathokoza kumva maganizo anu kuti nanunso lolembali mukukondwa ndi kuti alimi apite pansewu kuti mwina zina zake kufoja zilongosoke. Tathokoza kumva maganizo anu. Ziko mwambili. Kupitira kumva maganizo anzika kuti kodi inu yakulumani ndiyiti. Kumbukirani kuti pamene mukuimba foni ndikuti mukhale ndi 1 minute ndipo muli ndi kukwanitsa 1 minute imene kutenga nkhani zonse kapena kungotenga imodzi kuti musabalalike. Mwaswera bwanji pala inapa? Ndaswera. Tikudziweni choyambirira dzina lanu kumene mwatiimbira. Dzina lanu kumene mwatiimbira. Chabwino. Amene usanakonzeke titole ena. Mwaswera bwanji pala inapa? Chabwino. Kuteka nkhani zinza network kapena vuto limenero. Koma ndikhulupirabe kuti mwina chungochitika nchakuti mukaimba foni dziwani kuti tayankha kuno imaonetsanso. Mwaswera bwanji bwana? Mwaswera bwanji? Ine nimesisikizi nijoke kuno kudoa. Ndemanga yanu ili pankhani yanji kudoa? Tamanga yanga ilo iliyokuta fojo mwe.
fojazo kamba zona limene live pasyo izoveka ndithu mene ogula foja pa misikapo lero limisiringa pindule sereza likugula odula oho ine narelo kudowa takulemekezani kuti nunso iwa in support kuti mpita pa nseu nkhani ya foja sikuyenda bwino kunsika mukhale ndi usiku wabwino kudowa nanunso lugeno zikomo kwambiri mande zichitika choncho kuti amalawi makamaka alimi sakukondwera mwaswera bwanji bwana naswera mbana wangu ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira Stanford Keeper la Kusanje mutenga ili nkhani pa nkhani status bwana nkhani ya meki ndi a president pa nkhani ya kusamsa office 1 minute yanu yayamba perekani maganizo anu pa nkhani imeneyi ndizodandaulitsa ngati dziko kuti tinayang'ana hello yapitirani kufotokoza ife tikumva musamamve ku TV po pereka ndemanga yanu timanena kuti ndizodandaulitsa ngati dziko kunena kuti tinachita ngati tiuchipanga politicize kufunisisa kuti ma offices ena a dziko akhale ku chigawo china zikadakhala zombeka bwino kwambiri akadakhala kuti anafunitsitsa kuti office ya meki isamukire kumpoto unzuzu mwina akadakhala yombeka kwambiri komabe ngakhale adakakamira kuti poti president ali ndi mphamvu ndipo zatheka kuti kupita ku Blantyre amuli monsemo koma sizidakhale bwino inene kukhala ku capital city moti inu mukuonabe kuti sizinayende bwino sizidachitike bwino ndipo tikakhalabe ndi makhalidwe amene wowo ngati dziko sitipita pasogolo chabwino talemekeza maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana inonso chimodzimodzi zikomo amene ndithu atsutsana nawo be kuti Blantyre sikuyenera kupita MEC. We are trying to politicize this issue ikufunika itakhala center pomwepa komatu boma kapena kuti bwalo la milandu agamula tiimvebe maganizo anu mwaswera bwanji mayi Maswera, inu maswera bwanji ba? ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira ndemanga yanu ili pa nkhani ndemanga yanu ndi otani pa nkhanizi ine ndemanga ndiyakutani za foja izi za foja foja yu noona ngati kuti safuna kuti atagula safuna safuna kuti foja alimagulidwe ndi azizozona kuti alima nawe tasamba zambirimbiri kuti afike poti azimutcha kuti ni foja panopa nde iwowo amachinga asauza asilikali awo kandi apolisi kuti azichinga ogutsa ku Zambia awalola alima azipititsa foja kumene wakhozona kuti akuthandiziko sanu kuti avire mdziko lawo aponderezeke zinthu zonna kuti akatathandizira mwene ukufika ku Zambia khozona kukulisa kumene akuzoriwo foja safuna kuti alima azilima azipindula naye okay nde iwowo ngati boma awalola salima azipitsa ku Zambia aziri kuti foja amene angati utedde umene angafuna kuti agulitse njolinga choliwa apezeka ndizo ifoseleza nthawi imene ijayo timagula 175 panopo apezeka zoti munthu akagulitse foja milengo yake imene iyi komanso kumangongweza foja pali phindu lililonse imene munthu amapezako ngati palibe kwabwino ngati ni choncho awauza alima azipitsa kumene angapite naku foja ku Zambia amufuna kwambirimbiri tathokoza kumva maganizo anu kudandaula kwanu kuti tatsegulani zipata foja atuluke mdziko muno chifukwa kuno sitikuphunzika mukhale ndi usiku wopambana kupitira kumva maganizo anzika nkhani zitatu sitikanatenga imodzi ena nkhani kwakhudza ndi afoja ena nkhani kwakhudza ndi mwaswera bwanji Maseko ndaswera inu mwaswera bwanji ndaswera mukuonera television kwa basi tatenga ndipo ni nkhani imene yakukhudzani mukwanisa nkhani zonsezi pa 1 minute ngati simukwanitsa pa 1 minute ngani nkhani imodzi Maseko ayi ine ndingeko ziwiri ya foja ndi ya meki chabwino maganizo anu akuyenda bwanji mutu mwana ndiyambire ya foja foja ndi malonda amene amapanga chikoka maiko akunja okay kotero kuti ngati mulimi akudandaula ndi bwino
makampani ogula fojawo ifasi boma lugulayi ndi bwino makampani ogula fojawo amve kuti anthu lugwagula malondawo ndiwo anthu afuna apeze phindu zimene iwo adononga. Okay. Chifukwa foja uja siudzu kuti limakamwera kuchire nkubweretsa pakhomo wina nkumati ntolo munjira zingati ayi. Koma kuti afike kuti wakwera galimoto pilo amene kuja anthu fe kumene kuja kumalowa zambiri. Okay. Ndiye ndinangoona pengati kuti mwina makampani ofunika ngati anzathu amene akutsogolera dziko lino awadzudzule kuti anthu athu akudandaula pa izi mupanga bwanji. Ndipo kuchokera kugwirizana kwa zimenezo amalawi tikhoza kumva bwino. Chabwino. Zokenda pa nsewu popeza kuli ufulu koma ndinangoona ngati kuti anthu amene amadagula fojawo muli maembasi wawo muno. Kunali ukapereka makalata maofesi wawo waja akapereke ndani akapereka motanso wanu alimiwa tsapano anthu lamasankhana sizi zimasankha president amanyamuka kaya president amasankhana ndani nduna ipite dziko lina lake likanimiliro amene kuja koma akuyimirira khawi. Okay. Akhozo kukhoti kumakhala misinjala amene amakapereka makalata amasemani litero. Chabwino. Ndiye nona pengati kuti mwino yenda pansewu zinthu zina zikhoza onongeka kapena so imitso zinthu zina zimene wanthu wena amene ali pachangu wena apita kuchipatala ndi gulu ngati mujeti malionera anthu ya matemo muja. Chabwino. Ndiye kuti likhoza maluza somiyoyo kamba za zinthu zopeweka. Alright. Ndiye ndichokeko kumeneko ndifike kumeki uko. Chabwino. Munthawi imeneja tidatero nena kuti munkatero nena kuti president walamula kuti ofesi ya meki ibwerere kumene idalili. Kumeneko ndi kunyumba kwake kwa mekiyo. Blanda yako. Okay. Ndalama chifukwa ofesi imene idasamukira ku Lilongwe amapanga lendi ndipo kumalipira ndalama zambiri mwina so kuyambira ogwira ntchito kumeneko kumalipira mpomwe mwina ofesi imene ili ku Blanda ili ndi staff yake ya manyumba kuti anthu ogwira ntchito kumeneko azikakhala amene muja sazikalipira azikangogula magetsi nkumagula madzi moyo wawo nkumatani nkumapitirira kukaja namapita ku ofesi. Koma president atalamula kuti ichi tiyeni tichiremwa kuti tinene kuti kapothabuye kunena kuti feya izimenezo chifukwa choti wadakulemba ntchito kumeneko ndaona kuti mposakwanira moti akinyata Nyirenda inelero ndapatsoleni. Okay. Ndipo takamakhala chonchi mdziko muno makoti athu namaweruza mwachilungamo mosasatira tidamaonanena kuti chilungamo mdziko muno chilimo koma nthawi zina kumabwaloku kumatikayikitsa pazifukwa zimene anu akewo amaziona akuti ufulu. Ndiye ineyo ngati mmene anenera kuti meki ibwerere komwe mbuyo mutili ndatembo adatero koso wena ndiwiwa lotsogolero umeneyo kaya ndiwabakire muluzi ngati udagunda kumbali imeneyi za parliament ili pamene pajayi adatero nena kuti parliament ifunika kwakawale ndi atembo adati mpaka kwakawale parliament zimenezo zisachitike sizidachitike ndi muja ili ku city center. Ndiye zinthu zina tikamalolerana tokha Malawi sizivula chifukwa mankhangati masenzera kwa limodzi porula kaya munchiponya kaya murula bwinobwino sichikubwerekana anthu koma kumati walembedwa ntchito bwana wako akukuuza kuti inu lero nzapezera pa galimoto imwe chapa ili chimupange mwakuti apa mwachecha iwo kakano kanena kuti aine pano mwandisiya pano nkhala pompano ufuna udzilandira ndalama kapena ufuna udziba ndalama zikomo kwambiri. Usiku wabwino maseko zikomo kwambiri kupitira kumva maganizo anzika kuti mbali yanu mwatenga nkhani iti ndi zitatu nkhanizi palaini apo pali yanu mwasula bwanji. Well, tipitire ndiye nawo ankhala chiti kucheka network mwasula bwanji. Network ya lero ndiye bwana mwasula bwanji. Mwasula bwanji. Ndaswera lanu dzina kumene mwatimbira. Ndine Saulos Richard lero kuno kudeta kwa kafesi. Nkhani imene mukutenga pamene pa nkhani status mwatengapo iti.
koma kuli anthu amangosa chilungamo patose ndife anthu zimangokhudza kwambiri ifeyo ngati anthu osauka chifukwa ifeyo anthu osauka ndekuti ndalama timazipezera ku ulimi ndebe kuti atilipondereza kumene kudyako anthu ku palamenti makambirana mabajeti opanda phindu ngati amene amakambiranawo zimatikhudza ifeyo ngati anthu osauka. Kodi ndiyo mwayi tikukambira naye? Muli palaini pomwe pakudetsa? Mati Ndiyo mwayi tikukambira naye yopita ku nsewu ya mademoyi kapena ndi ina mwayipitisa ku parliament? Kupitirira kumva maganizo anzika, we need to be focused. Tiyenera kumva chimene tikukambirana and then you contribute accordingly. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera tili limodzi madzulo ano kuchokera kuti kodi kumeneko? Kulilongweko mande pakhala kuyenda komanso maudindo ena ku MCP ati asankheso before the end of 12 months. At the same time Kenyatta Nyirenda aweruza kuti make isaone ngati amuthalika adala kuitsa amatsatira maganizo kapena kuti malamulo a dziko muitsatira itiyo ndipo comment yanu ili pati. Okay, please. Ifotokozeni muli ndi floor. Maganizo anga ndikuti si pabwino kuti Maggie siwentese kuita sopata ya. You are still objecting. Maggie sifuna vile kupanda, bafuna kali jikaja bagazo. Okay. Kuri kwa members. Ifua kukapankani ya mafuta mezo kalamu. Size kubuno. Kwa ndabu nzuzu ubu. Kumpoto usangana niso vile udino. Kupanda. Even na kupanda udi. Itineza udi sabu longweso udi vile kupanda yaso. Ndama zokazoka mezo mafuta kutula. Mafuta ruko vile sana ngatosa Malawi ya president yo. Atuwana yuko ntima. Kusati apange kwa mbili za ndale ya. Kufanya kuti kale bakati panova kuti kwemedali yese twese ni Malawi. Okay. Koma kuti kale kupanda kuonde kuti atuza mbili kuchoka kunzuzu pano kudutsa pano bakati pano pana kupanda zona moja. Chabwino. Ade yile kujifunda polisi ndasa kali mundu uso akonja seya. Anga ngakuonja mundu kuma ntima mara nguvisa kuti unodosi ndamhawe. Kale bazikoje bakati. Yama tukoza mbili ndale kwanja TV. Umeneyo kufuna kwanga program imene iyi ndi yabwino kwambiri. Kufuna kale kabiri maganizo ziziyeka ni Brazil hapo bantu akula kuntunda osayitungo yeka maganizo asabire ko bantu ya. Okay. Kufuna Brazil hapo kantu ngada mavera. All right. Kufuna zintani program abuna majira sobwino kwambiri. Okay. Natokoza kulilongwe kunchezi, is it kunchezi? Kunchezi. Mukhale ndose kwapambana. Kupitirira kumva maganizo anzika kuti anthu akapereka maganizo program ino adindo tamachitati zimene anthu apempha. Well, palaini palindana apo mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Ndaswera bwanji. Ndaswera bwana lanu dzina kumene mwatimbira? Ine ndi Moses Kalemba kwasungu. Kukasungu uko mutola nkhani iti nzitatu imene yakulowa ni mumtima ndi iti makamaka chuluke ngwa njuchi. Nkhani ziwiri zimendekepo ineyo. Teroni. Yoyamba ikhala ya Foja. Ndizo chisoni kuti pakadali pano boma likulephereka chikhala zitafika kula Foja makampani. Vene Foja aliza kuti kula motirondi. Oho. Timavonera kuti Foja amayenda bwino ngati makampani akulimbira. Okay. Ndiyo kampani zipiro kula Foja foti boma zotikapeka chikhala kampani kuja. Paifali zoti kuza kwambiri. Okay. Ndibwino boma ngati akonda zika zawo. Apereke kampani chibiriji ikapogula Foja pasika. Mwina akamalimbira nako alimifa Foja se ndipo isunjeko. Chabwino. Babata kali pano tiri kusika ku ndiye kuti muli mwa Foja bibira awo pesapo iya. Kodi kumakhala ngati kulimbirana, I just need to understand kuti zimatani kunsikako. Zimakhala ngati akulimbirana mwati? Ngati ba? Amakhala ngati makampani akulimbirana akagulidwe ka Foja. Makampani akachulukirapo ngati mene ipo wapita chile MCP je. Zati mafuta ni makampani yokona 12. Ni amalimbirana mitengo ya Foja pasika. Lero kwatira kuja nukalimbiana Foja
chama sodi akwera kumitengo iyi. Oh. Mabaro akaba atiya kwambiri ndeti bakapana kulakulanja kwafoja moja ajeyo disala kulakuze tizoveringa kuye foja muchi. Okay. Ndeti kuna kumuzi muli misubano abati kulafoja ya $2 $1 weze nyoya kuti bero la foja umene mbala nitengo wafareka tumari moja. Ndeti tumara 6 ya wanyiso tigo ya fareka wina. I see. Ndeti wapene tapo bakuti ya ipasa kampane sikiri driver sikiri izika kula foja. Ndeti kapata imefali ngati kule kumwina kuti zibire wapi veti nawo fungulo kuminda. Chabwino ayi apa mpamene ndamvetsetsa. Tsopano nkhani number 2. Nkhani ya ujeni ya meki. Ndikwizana wata kwakwasana nakuti angwazi akamuzu anasa musapalamenti kuzomba kubweretsa palilongwe. Kodi kuzo kuzomba kuiva palamenti yakati. Amba vakazipezeka pona kuti pano kumwe ndipa chombo pa dziko la Malawi. Ena choko kalonga, ena choko kumsanje, kakumane palilongwe. Neso timusa mutse palamenti palilongwe chani vijidweki palilongwe viso kuchani kugrantaya ndi kudzikonda kumene koko. Okay. Kuma magezo wangu asamusati kulu kusoma kwesa palilongwe. Ata namata jabule kwambiri fandi pa chongo tisakatika ati bawina aliyese. Muntu wakujitipa ani asike palilongwe. Alright. Muntu wakubajinga asike palilongwe. Kuma ngati meki ili palilongwe kusoma kuviso kugrantaya. Nderenga wakujitipa na mwateka mwotani. Yepakezo akamwera koti kumabeta gavumenti kwazina kuti aganizepo vizileta uzanga bazo kuti dada kusati likulu kuzomba kwesa palilongwe. Ndibwe mwafisambira kile palilongwe ndipende vakali padziko la Malawi. Chabwino. Magezanga na amene uziko makwambiri. Tathokoza ukasungu mukhalendo usiku opambana kumeneko. Ziko mwinusu. Tathokoza amene ndithu akuti ayi boma tabwesa risk bridge yambe kugula foja pakhale ngati paleka competition otherwise sizikuyenda kunsika. Komanso make akuganiza kuti kanakhalabe konkuno kulilongwe kumabe bwalo la milandu apereka chiganizo mwasula bwanji pa line apa. Tunakupatsani mwayi kuti mulankhule kuti champoni mwasula bwanji madzulo ano. Bwana mwasula bwanji. Ndaswera lanu dzina kumene mwatiyimbira. Ina mvera safari kuno kunkhotakota. Kunkhotakotako mwatola iti nkhani pa nkhani status. Apa pali kwambiri ya foja. Foja? Nimaona chonchika ananga foja kampani ya bwela ifuna igwela ukanika kukava techiwerezo kulaya mokula. Letona mavere yake kuti neori kapena iwo foja sa umufuna. Foja sa umufuna. Unali kuno unali foja iwo akadangu wabatanki werezo kulaya zika kulisa kumelanga fune nanga atasimakaletu. Oho. Ndiye kunali kwa kuti mwina foja ameneyo anthu apatiwerezo nanga foja ameneyo anthu akweswele tumu mafuja wamene itangusumevereya. Chabwino. Kunali kwabwino kuti anthu apatse chiwerezo agule foja ngati iwo foja apo malibe na ntchito kunali kwabwino kuti foja anthu ndi kuti apatiwe zaziwanayo kumene angafuni. Chabwino bwana. Maganizo anga nalelera. Tithokoze kunkhotakota kuti mwatero kuti boma chonde kampani ilipo kale apa tayipatsani kalata chiwerezo yambe kugula foja kuti mwina alimi atukuke. Tithokoze kumva maganizo anu nkhotakota mkhalendo usiku wapambana. Ezikomo. Well, amene wakudula phone choncho ndiye kuti tsopano it's almost 7 o'clock, 7 p.m. Panthawi imeneyi imakhala nthawi ya Malawi Airlines. Bwanji ndifunse nzanga pa makina kuti tiulukenso ndi ndege za Malawi kuti kodi timva uthenga wanji. Malawi Airlines yapita ndithu tsopano digital nkhani yake siyoti umalipira ndege ngati mulipira kabaza nzosiyana kwambiri. Let's have this message from Malawi Airlines. Announcement. Transition to cashless ticketing. Malawi Airlines would like to inform all valued customers that effective 1st May, all ticket purchases will be conducted exclusively through cashless transactions. As part of this transition, payment will be accepted via bank transfers and POS machines for various banks available at our offices. This measure is designed to streamline our processes, reduce transaction times, and ensure a safer,
more secure way of completing bookings. Cashless ticketing will complement our existing online booking platforms, our website, and our mobile application while aligning with global aviation practices that embrace digital payment solutions. We encourage all customers to prepare for this change by making use of the available electronic payment facilities. Our sales and airport staff will be available to guide and assist customers during this transition. For further assistance, please contact our customer service team via customerrelations@malawianairlines.com or call our support line. We remain committed to serving you with dignity, efficiency, and care as we embrace this new chapter. This announcement is brought to you by Malawi Airlines Management. Malawi Airlines from the womb. Wonderful. That's Malawi Airlines. Muli ndi ulendo ndithu mfuna mutakwera ndege zindikirani kuti zinthu zidasintha. Osachita kupisa kunyamula ndalama mujumbo bwanji ayani ukalipira ndege. Adzakuberani choyamba ndege adzakuberani jumboyo ndi uri mudzalira. Komanso ndi kuti ndi chinchiro uli chambiri. You just need to go digital. Zinthu zasintha. Tiyenditsatire uthenga umenewo ndipo tipitire kumva maganizo anzika mofulumirako mphindi zosakwana 15 zimene tatsala nazo. Maswera bwanji? Ndaswera kaino maswera bwanji bwana maga. Ineyo tu ndaswera bwana. Simbani moyo kumene mwatimbira kodi ndi ukasungu? Ukasungu ajowa madeyo kwa wimbe kukasungu ndithu. Ndinaona ndithu kuti mene munafika ndithu kuti ndi kwa wimbe kumeneko. So pano chuluke ngwanjuchi nkhani nzitatu yakulumani ndi iti kodi? Ekodi tikanga tikuchotesana pang'ono tinali pa ntchito zina tenango yatsa mene yojeni yode tango vape mutu kudali pa nkhani zitatu de ndatingathekeka kuti zitero. Pepani ndithu pepani. All right. Modeka mtima wanga ndiye kuti ndikupatseni ndithu chithunzithunzi chimene tikukambirana mofulumirirapo. Kubwalo la milandu kunali nkhani ndipo imakhudzana ndi MEC kusamukira ku Blantyre. Kumeneko tsopano khangati kuti amuthalika kuti sadalakwe malingana ndi Judge Kenyatta Nyirenda anena kuti amuthalika atu amapanga ntchitoyo malingana ndi malamulo akulu amalola kuti azipanga ziganizo. Ndiye kuti MEC pamenepa tikozonera kuti ili pampanipani tsopano kuti ikuyenera kupangira izipita ku Blantyre. Kodi zimenezo mwazilandira bwanji? Aweruza bwino. At the same time pali nkhani yokhudzana ndi alimi afodya akuti afuna East Bridge Company iyambe kugula fodya mdziko muno. Alimi amene akulira kuti ngochuluka ndi kuli mademo mande amene akonza kuti ngati boma silipereka chilolezo kwa East Bridge Company kuti izigula fodya kwa alimi ndiye kuti basi ayenda pansewu akalire nkudandaula pamenepo. Ina yomalizira imakhudzana ndi chipani cha MCP. Pali munthu wina basi anapita kukangoisumira chipani chonse cha mtundu kuti pali ena akugwira ntchito kumeneku mopanda chilolezo maudindo awo adatha kalekale ndeti kuti kodi amene munthu tisantopola kumene kuti kwapita kwabwera chiganizo tsopano akuti chigamulo chabwera nkuti panganiso zisankho within the 12 months tuone kuti kumeneko kwabwera atsogoleri atsopano. Kodi munthu isiwantopola kuchita ukatokosa nkhani bwinobwino ku khoti mpaka na ena maudindo awo asokonekere fa cha munthu mmodzi mwaitenga nkhani iti pa nkhani zimenezi yajuwawo. Ndathokoza. Mira timbotokosa pa nkhani zonse zofunikira nkhani zonsezi. Chabwino ndakupatsani ufulu oterowo muli ndi mphindi ziwiri tsopano chifukwa choti mafuna mumvesetse. Chabwino ndilankhula mothamanga motero. Popeza president malamulo amaluka kunena kuti ameki akapena iwo angathoka ndi chiganizo mwa ma-president constitution kunena kuti zimene angathoka amba zizichitika motero. Komano ine ngati pa munthu sindikunazo ziganizo zimenezo. Chifukwa meki idabwera pakati poyezike zikawo zonse kumpoto kumwera pakati ndikuti zimathandiza kwambiri kuti ameki akumwera ayendeko akumpoto ayendeko munthu sangachoka kunja ndikuchitipa
zokhuzana za zisankho ndimaona kuti chiganizo chimenechi chinathandizira ngati dziko kuti mwina Africa akhale pakatikati koma popeza unenoti ndale zimene zimazika patsogolo adaona ngati kuti mwina purezidentiwa kwanza ukupanga zimenezi iwo sali ndi mphamvu izi nzandale tingozivomerani popeza nzandale koma isakana kumuzi amene timavota inaotoaveki panali chiganizo chabwino kwambiri zedi. Okay. Alimi amene akudandala fodya ndinali naye mulimi mmodzi amene adatenga nawo ku ICD bridge kunati aguleko mbewu zawo tanadzanali amandifotokozera kunena kuti ifeyo tikudandala kwambiri ndi imene fodya litakuchitikira tikanalola kuti boma lalole kuti anthu aja inde panali kuti amene apereka compensation ndi ndalama zimene timapanga fee koma tidakangokota unena kuti anthu aja akambirane nawo kuti iwo abwera agule fodya koma atigule pa mitengo yabwino osati ya mitengo yolanda imene ikubwera pakati panoyi. Ichichi chikanakhala chiganizo chabwino kwambiri komanso zikanachulutsa ngati mabaya zogula fodya chifukwa amene alipowa akungolanda asati kugula yayi chifukwa kana munthu amene ali pa mgwirizano amene adatenga fodya pa mgwirizano makampani ena sititchula nangasiya pa ujeni ndimacheza nawo amanena kuti ineyo ndinatumiza mapero angapo koma ukapeza kuti fodya uja ndangobweza ngongole wena nkunduza ndinyamule ndikadikirire ku nyumba sizinamba zachitika ngati kumalawi zimenezozo chabwino yomalizirayi awawa sikuti ngwatopola nkhani ikukhuza alekisi ameja ndazi zawo amene amaonabe kuti chipani cha maloko ngesipani ngati constitution ikuphwanyika anthu awawa akutsata malamulo ngati achipani a constitution ndikanakonda kunena ku chipani kwatsate malamulo chifukwa kukhotsi kwanapita wauzona kuti pitani mukakhale basi mukakambirane kunena kuti malamulo pena pake sakutsatidwa mukambirane muonoti kuti zisankho za mmaderazo anapatsati thumbi pofufukira ni minyezi ngati kayona kuti akapangitsa zisankhozo zimenezo mukakhale basi nkukambirana zimenezo zimene zili zolondola kwambiri chifukwa tikamamvetsa kwambiri akunena kuti olokana convention idachitika idaphwanyika malamulo chifukwa anthu ena maudidwe adasakala koma ndimene nali za convention pamene iwo sali mandezi onena kuti wanga tobatika pano convention iji ndeti kanakonda kusenza chakwera asangokhala chete ngati muchaikanso pasiko akhose chipanichi chifukwa paroso chana president kunena kuti mafuna amene akubwera inu ajuao tathokoza bambo Joao komwe kwa wimbe ukasungu mwapereka maganizo anu mukhale luso kopambana. Ndathokoza mbuya kudalitseni maziro abwino kwambiri mumazimvetsa kuti ayi ndamva kulemekezeka tathokoza kwambiri mukhale luso kopambana. Zikomo kwambiri kupirira kumva maganizo anzika nankhulako network inachitamira nanipena bwana munatolako mwaswera bwanji pa line apa ndaswera bwanji kuchema kawo andaswera pajandi kutanki mbali kodi pajadu musabai wale kujaja koma kusenga beo basa mpia munafanya eno mofulumirirapo mukuitsatira program ino ete iyo program ndaitsatira bwino kwambiri basi tumune ndi ufulu upereka ninde manga yanu mukutola nkhani iti pa nkhani zita ndito wako nkhani zili pabili tachitani motero choyamba nditole nkhani ya meki mambo yako nyumba leo apeza nyumba akupeza nyumba ya rent tena kabambo aja kutata ile ndrama kumende kuzozi kalipira practical ndilibe bere ya kunyumba kwako kuyo ndio kapanga makati apa ndiye sona endetu kosa matuma anthu kuti azika social zinthu zaziko zosaka zikwanise muziko limenda ni malamulo hivi ni banja mene menda so malamulo namba ndi mwambi umenewo
yawo yakwana imadabo odolembedwa akupanga matukutuku ndo mulembayo ukamakalipira lenti kulilongwe kusi nyumba yawo kumaonongeka ababa tuti athokoze akinyata nyerenda kuti wao mwandu awende sabwino mopanda kuchati nambali sabwana nisogoleriyo ena ampia ena sakugwizana nazo nakuti kusuntha pa center panopa office yaikulu ngati pene nkulakwa kodi office yabwerapo zaka zaka senzi inati kuplanta yatha zaka zingana pa zaka 5 zomwezi tu ndimene yabwera pa center region pano ife timakhala ku center region konko zonse zomwe mutu zinaenda kunobwino zonse nase timayenda ankamanyamka kakuchitipa kayakuti akakumana kukomesa kuplantaya zonse zimatha kunobwino koma ifika chakuti andale wamafuna azijipusisa chinthu cha boma aseti ya boma ukaisiya vakaonongeka nkumakaononga misonkho wina wake nkumakadi yapo ndizizeyo matetu ake kudaba kuti amene akukanayo ndopuzira kwambiri uzosoma lamuloyo pale kuti kutibira chikuti makamaka sosasazwa mamonda azitija amene akudana nawo ali ndi mabenefit amapezapo mabenefit kuchokera kumeneku andizetu timaganiza musiyana office ija ndi yaikulu kwambiri wena kakhale kumene nali ili ndi maofisi yawo ndamani soko mena kwa blank kulilongwe ikitezena kina chochita ofete mfalika ngokhawo oti wapenga iya yakuzochima kuti akuchita president yo drama zingati yena amene akakamirawo asiye na amene akakamire khoti lapereka chigamo nkhani yatha awo alongeze azipita amene asafuna ntchito asiye bingu nanamuzo tikhoza mutchapa lukapira kuti iwe ndasafuna ntchito siya ile mbapa nsena awade akati chabwino pata ndizokomera nyumba mwako zipanga zizokomera ziko akumva na mpia to the what about nkhani imene mafuna kuchita komera nkhani na yachiwiri yafodya kuli makampani amene amapasa kufedreza ngati pangongole hata mgwirizano kuli anthu amene ajawo alimiwa amathandiza bwanji agula fodya yayo choyamba chimenecho ndipo atopapo control commission amene anayang'ana za fodya awa kuti akamati afuna alimire fodya amakhala ndi cholinga cha mtungaji ngati kuziko anthu andale awawa amafuna zidipusisa anthu andale akuowererapo kwambiri panzuzi akuowererapo ngengati kampani najaapempha kuti asifati kuguleni fodi yayo asiye amalawi agulise fodi yayo kusiyana ndi munthu agulafedeza modula lero fodi akamugulise $1 kayajani ku 5 cents zimenezo zizosakomera kumtungu wa malawi ziko silinga tukuki muzaona abwana makawa amene amalemera amena kukua mimba ndatoda kwa office mulimi mukaa mpeze zaka kazi ngata laba kulima fodia ndikosoka mvesa kisoni kwambiri chene kukiza kuti apapa ngatatu asa apanga chotekera boma linana lilowererepo afojawa ateze nsika umene kufuna kuti uguligewo ifeyo tiloste kutasako akafuna mademoti kathandize ncholingayo kuti ziko lichite pasogolo zakedesena awe kuti babwanga maka ndempako anthu akula mimba mmanena ndani panopo mukali ndoseko mambana salipo setimaona bwasana ndathokoza mukali ndoseko mambana pia azikomo upitira kumva maganizo anzika nayanga ndinati kodi yakuyankhula bwanji tsopano tipitire kumva maganizo anzika mwaswera bwanji madzulo ano taswera bwanji wawo ndaswera amadera mutola iti wasunguko pa nkhani zitatuzi ife watu udandaula makamaka mmenezi basika mpewu yatsika voice yanu mudandaula kumaikweze ndi beni basi akuti anthu amve mudandaula chati kodi mati mudandaula misika amene akutugulira mbewu misika sili bwino ayi moti angutilola chabwino fojayo tikagulise kumene tikufuna ngati iwo akuona kuti fojayo sangakwanise kugula fojayo ndiye mukakagulitsa kwina ndesime sa forex maine mungwicho chomuganza bwa tovutika kale ndi forex nziko muno inunso muzikamba zoti andifa unyamulano ndikagulitse kwina amadera mufa musokoneze dziko ayi sikusokoneza dziko Mr. Manga komano polingalira ndi zinthuzo na expensive yake ndimene zikapita kunsika ndimene zikubwesera kanganyasi ili palibe kujanzira chimene kutani kuchitika inde tikuziwa kuti foja anamidwa ambiri komanso anagoneraso ambiri komabe yakwena
ganiza ndithu kantengo kwabwinoko fori mazo kuti foja ndamene akugulisa forex mdzikomo So, mukafola ifali mioli mafoja afe mavenda kugula foja afe mzozo forex yonso ili kuti apo kuti ipezeke mdzikomo. kodi izakunena kuti East Bridge Company ndizoona kuti itatiyamba kugula zina zake zisintha mukuona bwanji nayo? Zitakusintha chifukwa kuti fojayo alipo wambiri. Makampani onse amene amagula foja Wambia Alliance, JDI, Limberish, kuti makampani onse amukaziti anayendi chiwerengero cha foja amene akumfuna. Ndepali anthu ena amene amangolima foja opanda naye munthu wogwirizana naye kuti azagula naye. Okay. Ndiye anthu ngati amene ajawo ameneno mwina akuona kuti amene kapena itamba kugulako iyi mwina kapena. Asi. Mukamba chilungamo yakachatha ndoza mbiri zinagonera. Ndendeza kuti chake chinocho mwina kulimyuka ngatiko wavuta. Imbewu imene nachita kuti chakachathacho tilowesa kutiko. Ndiye Mulungu watikondera timbewu kuti watipasaso chaka chino tochulukirapo tikamikisa nchali kachatha zambirimbiri. Tsona zokolowera tuloya nazo. Makampani ogula foja akuchepa mdzikomo. Chabwino. Ngati boma limaganiza kuti zikanakhalako ndi zinthu zina zokhazikika muno mdziko. Kuti kasawazi azitigula namapanga mafuta. Soyayu azitigula namapangiranso zinthu zofunikira mdzikomo. Foja ayuso watu amatigula namapangaso zinthu zofunikira. Ina sabolawa ngati mbali muzofuna kutukula ulimi. Alright. Kuti muyang'anisisa makawa timagulisa sawa 3,000 pakeji. Sawa ija akaitu usabilo safi wanokulenga mafuta. Mafuta aja akabwera timazagwa 12,000 palita. Koma chimwe timalima ndi ndani, timalima ndi ifeyo. Tili ndi malo ambiri mdziko muno amene amangokhala. Kuphatikiza aposo tili ndi anthu ena amene anangolimbika ntchito. Amati ntchito ya MDF, asilikali. Amagwira ntchito yanji. Anthu ngati amene aja ofunika kuti ango asegulira mafama. Azipanga za ulimi. Kapena aike mafakitari kumene kuja. Kuti alimi akagulisa mbewu zawo zipita kumene kuja kwa azikapanga zofunikira. Komano malo mwake zikuti makabize ngati zanjizayi. Mulimi ni umango dandaula chaka nchaka. Ye mulimiro akangogwira azingolima chimango azingoja kugula. Enda mje mwana amene amati ife timaja nthumba akajaku atiganizire ife ngatali. Chimanga chinendi chitukulisa kale mochivayi. Ngatafuna chika cha mmaso kuzapezeke chimanga nimechi chaka chino. Seteza ujafisa. Makapana sisa seteza uchi. Cha mma ukanjala yopya manga. Mundi kufuzi ya zimengo kamba. Kwa ife ngatali nafeso da roba kujesera. Msarobe Nsanga. Kulima ndiko kwambiri kusiyana ndiko kugula. Nakuya mini basi zana ichoka kuliro. Anthu amakambirana ali pano pa kulima. Ayi ndiko ndeni kubesa bwana kumango kugula. Kulima wamene wakamva mulimi atakwamva bwanji. Okay. Nde atiganizire kwambiri kulimiko. Ngara uzo foja sakula ati uze tuone kolowa suti tingasokola kugulisa foja ayi. Tinako tithakutusa koma ulemu chape timapereka ngati boma komano akuna ati kule eno ngati nafesi tipeze koyolowa fazi tuzo zimalowako zambiri. Alright. So, tafika kumapeto komabe musanasunthe chifukwa talowa mu nthawi imene timakonzekera nkhani zathu pa 7:30. So I want you quickly, seconds wambiri, just remind us, kodi last season ndi tinamva kuti manyumba mwa anthu muli foja wambiri koma atatseka kugula foja. Mukuzonanso zimene zitachitika chaka chino? Kwambiri. Akapanda kwa awawa amene tifata kakamizeti awalola atizigula foja awa. Akapanda kwa alola chaka chino chadusaso pamene pachi. Chifukwa chisegulire misika foja amene wagulidwa ndi ochepa. Niso mutakhala mboni foja amene akugulira ndi foja ochuluka kwambiri. Manthawi amene ankasegula misika foja amene anagulidwa ndi ochepa olika ndi foja amene analowa mkati. Foja wambiri akubwezedwa. Okay. Ndi foja akamabwezedwa azipita kuti. Okay. Zimene zimene mungapangisa kuti foja ujagonera ochuluka kwambiri munaso kuosa wachaka chatha. Pavano pa foja akadalipo wambiri wachaka chatha sana kuti. Wachaka chinoso akadalipo wambiri chilo yanaye kuti foja. Thank you, Mr. Madera, kuti mwapereka. So, are you in support ndiza mademo amande? Or maybe there must be a dialogue quickly, boma kuti lichitepo kanthu. Yeah, nimaganiza ngati kuti ngati ziko no si anthu kuti tiwena
kutamangira ku mademu ayi mano wene dipenda sogoleri amana ziganza majyangu zofuna za Malawi. Thank you. Ikiri cyose meri wena kutamangira bansewu omano asingara sogoleri ngati zinaganza usintha boma asogoleri waziganza so majyangu zokomera Malawi. All right. Tathokoza kwambiri mkhalendo usiku wapambana mwamaliza program yathu. Kwambiri. Aurero kuti atsogoleri amene tili nawo ufunika kumaganiza mwachangu kwambiri. Natenga nthawi daladala awamakhala kasungu. We had some stories that were trending mbuyomo. Kunena kuti last season foja mdziko muno anapezeka kuti ngwambiri manyumba mwa wanthu koma nsika utatsekedwa. Ndi anthu ankali kuti foja itiphika tikazinga foja ujo sungapangana chili chonse mwina chimangotho mangophika kumakazinga zina zote koma foja ndi chinthu choti chikangodusa season kodi ndi opanga nacho chani. So timafuna tidziwe kuti in this case situation ngati imene iyi ngati mdziko muno sitiyang'ana mofulumira kodi chaka chatha zingachitikenso. Mr. Madera has confirmed kuti zikhoza kuchitika worse than last season. Ena apereka maganizo kuti zopita konsewu sizoona tatiyeni boma lingochitako kanthu mofulumira achifukwa ambiri mprogram ino alunjika pa nkhani ya ulimi wa foja. Tisabise pano akamba nkhani yayikulu ya foja kuti kunsika kusizili bwino lolani company zina kuti zibwere zigule foja Malawi kuti mwina tisakhalenso ndi vuto lililonse pakhale competition makamaka pansika wa foja. Ila nkhani ya Meki it has got mixed reactions. Ena kuti no, we are in support with what has happened. Anyamuke ajipita ku Blantyre chifukwa amtalika adachita exercise mphamvu zimene zili mu constitution. Ndiye kuti amachita makani ndi munthu amene akudziwa kale kuti malamulo akutere ndi awa anyamuke. Koma ena akutero kuti ayi pa center apa panali bwino kuti Meki khalepo koma nanga sakuchita rent ndiye kuti ambiri akuti abwerere kumalo awo amene sadzilipira rent. Ikakhala nkhani ya MCP amodzi okha amene abwera ndi comment nakuti chimene tikuona njoti nyumba ya MCP akonze mofulumira makamaka mtsogoleri wa chipani chiradha achakwera kuti within 12 months paoneke ndithu kuti zambiri zachitika chifukwa chigamulo chaku bwalo la milandu chaunika nkhani imene munthu anapititsa ndi ine pano nati kuti munthu amene siwantopola mpaka na shaking the whole party kuti anthu ayambe kupanga pakala ndi ambiri akuti ayi si kuti ndi vuto kwenikweni si kuti so ni ntopola koma chipani chikuyenera kuyendera malamulo kuunika zinthu zimene zikuyenera zichitike kuti onse amene ali adindo akhale kuti asankhidwa kwatsopano. Ine ndi Moses Magawa zimene tapeza program imeneyi tikumananso lachinayi ambuya akalola ndipo pa makina ndiye kuti akugwira ntchito ndi Gideon Kachala. Nkhani zathu zikubwera ndi Fales Dzombe pa 7:30. Stand by, have a blessed night. Tuluke limodzi ndi Malawi Airlines. Good night.